Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah barudak kelas 4 dinten ayeuna urang pendak deui dina pangajaran basa Sunda kelas 4 pangajaran 5 ngahargaan jasa pahlawan teks riwayat hirup atau biografi Raden Oto Iskandar Dinata sareng Bulia. Ya anak-anak, hari ini kita kembali di pembelajaran bahasa Sunda kelas 4 pelajaran 5 menghargai jasa pahlawan. Kita akan belajar teks riwayat hidup atau biografi Raden Oto Iskandar Dinata bersama Bulia. Sebelum mulai, satu acan ngawitan urang ngaos basmalah. Mari kita baca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Siapkeun bukuna, buka kaca 48 dugi 50. Siapkan bukunya, buka halaman 48 sampai 50 ya. Nah, barudak satu acan urang teraskeun Bulia bahas heula naon sih hartosna biografi. Apa sih arti biografi ya? Biografi nyaeta carita atawa keterangan anu sifatna non fiksi ngeunaan kahirupan hiji jalma. Boh anu hirup keneh, boh anu geus maot. Biografi yaitu cerita atau keterangan yang sifatnya non fiksi. Jadi bukan hayalan ya, kenyataan. Mengenai kehidupan salah seorang manusia atau orang yang masih hidup atau sudah meninggal. Dina tulisan biografi hentengan saukur aya identitas, tapi leuwih nyosok jero kana sakabeh aspek kahirupan tokoh ti mimiti lahir nepi ka kaayaan panganyarna. Dalam tulisan biografi tidak hanya sekedar identitas saja, tapi lebih mendalam lagi tentang seluruh aspek kehidupan tokoh dari mulai lahir sampai keadaan sekarang ya. Biasana tulisan biografi ngamuat kahirupan tokoh anu dianggap penting ku masyarakat. Biasanya tulisan biografi itu memuat tentang kehidupan tokoh yang dianggap penting oleh masyarakat. Tah etanya hartosna biografi. Urang lajengkeun buka kaca 48, buka halaman 48. Maca teks riwayat hirup. Ieu dihandap aya teks biografi atawa riwayat hirup. Eusina ngeunaan salah saurang inohong Sunda. Nah, di bawah ini ada teks biografi atau riwayat hidup, isinya tentang salah seorang inohong. Inohong itu tokoh ya, tokoh Sunda. Judulnya Si Jalak Harupat. Ibu baca dulu Sundanya satu paragraf lalu nanti diterjemahkan ya. Perhatikan, simak baik-baik. Si Jalak Harupat. Raden Oto Iskandar Dinata dibabarkeun di Bandung 31 Maret 1887. Ari pupusna di Tangerang sasih Desember 1845. Raden Oto hirup di lingkungan kulawarga priyayi anu boga jiwa ngarayat. Raden Oto Iskandar Dinata dilahirkan di Bandung 31 Maret 1897. Meninggalnya atau gugurnya di Tangerang bulan Desember 1945. Raden Oto hidup di lingkungan keluarga bangsawan yang mempunyai jiwa merakyat. Paragraf kedua, satamatna ti SD Oto nuluykeun ka sakola guru di Bandung, tuluy pindah ka Purworejo. Tidinya Oto dibenung jadi guru HIS di Banjarnegara 1820. Bandung tahun 1820 hiji dugi 1824 jeung Pakalongan tahun 1824 dugi 1828. Setamatnya dari SD, Oto melanjutkan ke sekolah guru di Bandung lalu pindah ke Purworejo. Dari sana Oto dilantik jadi guru HIS di Banjarnegara tahun 1920, di Bandung tahun 1921 sampai 1924, dan di Pekalongan 1924 sampai 1928. Di Pakalongan, Oto aktif dina organisasi Budi Utomo sarta kapilih jadi anggota Dewan Kota.
Tahun 1825 Oto sabatur-batur ngadegeun sakola Kartini. Nya dina waktu harita Oto ngeritik paguyuban Pasundan. Anjeunna nadar rek mencit hayam tuluy embe lamun paguyuban Pasundan bakal bubar. Di Pekalongan, Oto aktif dalam organisasi Budi Utomo serta terpilih menjadi anggota Dewan Kota. Tahun 1925, Oto dan teman-temannya mendirikan sekolah Kartini ya, sekolah Kartini. Pada waktu itu Oto mengkritik paguyuban Pasundan. Jadi ada organisasi ya yang namanya paguyuban Pasundan yang beliau kritik. Beliau bernazar bahwa beliau akan menyembelih ayam, lalu embe itu kambing ya atau domba. Kalau paguyuban Pasundan akan bubar. Paragraf keempat, tahun 1928 Oto pindah gawe ke Jakarta jadi guru HIS Muhammadiyah. Waktu di Jakarta Oto jadi anggota paguyuban Pasundan anu kungsi dikritikna. Minatna kana politik jeung pajuangan kamerdekaan Indonesia beuki ngagedur. Nya kapilih jadi pupuhu pangurus puseur paguyuban Pasundan sarta jadi wawakilna di Dewan Rakyat. Tahun 1928 Oto pindah kerja ke Jakarta menjadi guru HIS Muhammadiyah. Waktu di Jakarta, Oto menjadi anggota paguyuban Pasundan yang pernah beliau kritik itu ya. Minatnya kepada politik dan perjuangan kemerdekaan Indonesia semakin bertambah ya, semakin berkobar menggelora. Lalu beliau terpilih menjadi ketua pengurus pusat paguyuban Pasundan serta menjadi wakilnya di Dewan Rakyat. Waktu biantara kritik-kritik Oto ka pamarentahan Hindia Walanda teh pohara peureusna. Inyana kungsi nyebutkeun yen Indonesia pasti merdeka. Naha Walanda rek indit sorangan atawa serah bongkokan bangsa Indonesia. Nya ku kawanina tea Oto meunang jujuluk si jalak harupat. Nya eta ngaran nu biasa dibikeun ka hayam jago adu anu wanian tur tara eleh. Ketika pidato ya biantara itu pidato kritik-kritik Oto kepada pemerintah Hindia Belanda itu sangat tajam ya, peres, sangat tajam, sangat pedas ya. Beliau sempat menyebutkan bahwa Indonesia pasti merdeka. Apakah itu Belanda akan pergi sendiri atau serah bengkokan atau menyerah ya kepada bangsa Indonesia. Ya karena keberaniannya itu Oto mendapat julukan si jalak harupat, yaitu nama yang biasa diberikan kepada ayam jago adu yang pemberani dan tidak pernah kalah. Nah kalian mungkin mendengar ya si jalak harupat itu nama stadion ya. Nah itu ternyata itu adalah julukan kepada Oto Iskandar Dinata karena mempunyai sifat yang pantang menyerah gitu ya, pemberani katanya ya, seperti ayam jago yang jago adu dan berani tidak pernah kalah. Kaca salajengna halaman berikutnya. Dina tahun 1804 hiji Oto jadi anggota GAPI minangka wawakil paguyuban Pasundan tur anggota Majelis Rakyat Indonesia. Waktu penjajahan Jepang, paguyuban Pasundan dibubarkeun. Pikeun nganyalametkeun kakayaan paguyuban Pasundan, Oto ngawangun badan usaha Pasundan anu dipimpin ku Sanusi Harja Dinata. Oto sorangan jadi pamimpin umum Koran Cahaya, hiji-hijina koran anu menang medal di Jawa Barat. Pada tahun 1941, Oto jadi anggota GAPI sebagai perwakilan paguyuban Pasundan dan juga menjadi anggota Majelis Rakyat Indonesia.
Waktu penjajahan Jepang, Paguyuban Pasundan dibubarkan. Untuk menyelamatkan kekayaan Paguyuban Pasundan, Oto kemudian membangun Badan Usaha Pasundan yang dipimpin oleh Sanusi Harjadinata. Oto sendiri menjadi pemimpin umum Koran Cahaya, satu-satunya koran yang boleh terbit di Jawa Barat ya. Paragraf selanjutnya, Oto gawe bareng jeung Jepang. Anjeunna jadi anggota Jawa Hokokai, Himpunan Kebaktian Rakyat Jawa. Waktu Jepang ngayakeun pasukan pembela tanah air atau peta, Oto ngintunkeun putrana nu jenengan Sentot Iskandar Dinata pikeun milu latihan peta. Oto bekerja sama dengan Jepang. Beliau menjadi anggota Jawa Hokokai atau Himpunan Kebaktian Rakyat Jawa. Waktu Jepang membentuk pasukan pembela tanah air ya atau peta, Oto mengirimkan putranya yang bernama Sentot Iskandar Dinata untuk ikut latihan peta tersebut. Waktu rek diwangun nagara Indonesia, Oto jadi anggota Badan Penyelidik Usaha-Usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia BPUPKI. Kitu deui waktu diwangun Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia PPKI, Oto oge aktif jadi anggota. Dina sidang PPKI tanggal 18 Agustus 1845, sapoe sanggeus proklamasi Kamardikaan Indonesia. Disahkeun Undang-Undang Dasar tur dipilih pangurus negara. Nya dina eta kasempetan Oto ngusulkeun Soekarno jeung Muhammad Hatta pikeun jadi presiden jeung wakil presiden Indonesia. Kalawan aklamasi usul Oto teh disaluyuan ku sakabeh anggota PPKI. Waktu mau dibangun negara Indonesia, Oto menjadi anggota Badan Penyelidik Usaha-Usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia ya BPUPKI. Begitu pula waktu dibentuk Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia atau PPKI, Oto aktif menjadi anggota. Pada sidang PPKI tanggal 18 Agustus 1945, sehari setelah proklamasi kemerdekaan Indonesia, disahkan Undang-Undang Dasar lalu dipilih pengurus negara. Ya, dalam kesempatan itu Oto mengusulkan Soekarno dan Muhammad Hatta untuk menjadi presiden dan wakil presiden Indonesia. Secara aklamasi, usul Oto disetujui oleh seluruh anggota PPKI. Dina kabinet presidensial nu dipimpin ku Presiden Soekarno, Oto dibenum jadi menteri negara. Oto oge aktif dina ngawangun Badan Keamanan Rakyat BKR, anu robah jadi Tentara Keamanan Rakyat TKR, anu robah deui jadi Tentara Nasional Indonesia TNI. Dalam kabinet presidensial yang dipimpin Presiden Soekarno, Oto dibenum ya, diangkat jabatannya menjadi Menteri Negara. Oto juga aktif dalam membangun Badan Keamanan Rakyat atau BKR yang berubah menjadi Tentara Keamanan Rakyat atau TKR dan dirubah lagi menjadi Tentara Nasional Indonesia atau TNI. Dina bulan Desember 1845, Oto aya nu nyulik tur dibawa ka basisir Mauk Tangerang. Di eta basisir Oto aya nu mateni, tapi jasadna teu kungsi kapanggih. Kukituna dina tengah tahun 1850-an, kalawan simbolis dijieun makamna di Pasir Pahlawan Lembang, Bandung. Satahun ti harita Oto dileler jadi pahlawan nasional ya. Pada bulan Desember 1945, Oto ada yang menculik lalu dibawa ke basisir Mauk Tangerang ya. Basisir itu pesisir pantai. Di pesisir itu Oto kemudian ada yang membunuh, tapi jasadnya tidak pernah tidak pernah ada gitu, tidak pernah ketemu. Oleh sebab itu maka di tengah-tengah tahun tidak pernah ditemukan ya jasadnya. Oleh sebab itu maka pada pertengahan tahun 1950-an secara simbolis dibuatlah makam ya, tapi hanya simbol saja, jasadnya mah tidak ada ya. Dibuatlah makam di Pasir Pahlawan Lembang, Bandung. Setahun dari itu Oto kemudian dianugerahi gelar ya menjadi pahlawan nasional. Nah itu ya anak-anak, semoga kalian mengerti ya isi cerita tentang riwayat hidup Oto Iskandar Dinata ini ya, tokoh dari Sunda.
Nah, ini ada kamus alitnya, kamus kecil, nanti kalian baca ya. Ini ada arti-arti kata-kata yang susahnya ya. Nanti ini ada aklamasi apa, basisir, tadi pesisir, dibabarkan, dibenum, dileler, jenengan, jujuluk, mateni, medal, nadar, ngadegen, ngagedur, pupus ya. Biar lebih memahami bacaannya. Nah, ini ada bagian pancen hidup. Bulia akan translate ya, terjemahkan biar kalian nanti mengerjakan soalnya mengerti maksudnya. Sangkan leuwih hidup leuwih paham karena riwayat hirup. Jawab pananya ieu dihandap. Nomor hiji, jabatan naon wae nu kungsi dicekel ku Otto Iskandardinata. Nomor 1, jabatan apa saja yang pernah dipegang oleh Otto Iskandardinata. Beliau pernah menjabat apa saja ya. Nomor 2, di mana wae Otto Iskandardinata sekolahna? Di mana saja Otto Iskandardinata bersekolah. Sekolahnya di mana saja ya. Nomor 3, naon nadarna Otto Iskandardinata? Nomor 3, apa sih nazarnya Otto Iskandardinata? Kan pernah bernazar ya di dalam wacana tadi ya. Nomor 4, kunaon pangna Otto Iskandardinata dibere jujuluk si jalak harupat. Nomor 4, apa sih sebabnya Otto Iskandardinata diberi julukan si jalak harupat? Kenapa ya? Apa sebabnya? Nomor 5, naon jasa Otto Iskandardinata pangna dileler pahlawan nasional. Nomor 5, apa jasa Otto Iskandardinata sehingga beliau dianugerahi gelar pahlawan nasional? Apa ya? Semua jawaban ada di dalam wacana tadi yang sudah kita baca bersama ya. Nanti boleh kalian mengerjakannya di buku tulis ya. Nah, ini pancennya, kerjakan pancen hidup kaca 50 dina buku tulis fotokeun. Tugasnya kerjakan bagian tadi pancen hidup ya, pertanyaan tadi yang sudah Bulia terjemahkan, disalin jawabannya di buku tulis difotokeun. Nah, hatur nuhun. Semoga pembelajaran bahasa Sunda kali ini dapat kalian pahami ya. Mudah-mudahan pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna tiasa difahami, tiasa kahartos ya. Mung sakitu ti Bulia, hatur nuhun. Tetap semangat diajar bahasa Sundana, tetap sehat ya. Demikian dari Bulia, tetap semangat belajar bahasa Sunda, tetap sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.